Malawi Brief. Iyi ndi programu ya Kulinji pa Times Radio, ndipo lero akukambirana nkhani zimene zinavuta mu chaka chimenechi cha 2025. Takhala ndi pomwepo. Koma chisankho chisanachitike panali nkhani zina zimene zinavuta kwambiri za Smartmatic, kuti anthu sankakhulupirira Smartmatic, makina amene bungwe la MEC limayenera kuti ligwiritse ntchito pa chisankho chimenechi. Ndiye tinaona zambiri. Mwina wayana mwachidule tangofotokozera tisanasewere tsopano zina mwa zimene tinaulutsa zokhuzana ndi nkhani zimene zachisankho komanso zikwanje program imene ya Kulinji. Ngati pali munthu mmodzi amene mchaka cha 2025 anakumana nazo ndiye wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission, bungwe loyendetsa chisankho, Mayi Annabel Ntalimanja. Ndipo Mayi Annabel Ntalimanja anali munthu mmodzi amene amadedwa ndi anthu osusa boma nthawi imeneyo. Maka mosokozedwa ndi chipani cha DPP. Sindiudziwa kuti ma press conference angati amene anapangika ndi atsogoleri a DPP kunena kuti amayiwa achosedwe, ndi mwana wa Joseph Tembo, komanso amayiwa ndi akongolesi amene satithandiza, afuna abweretse chimashini chi Smartmatic, azabere zisankho zoyankhula zinali mbwe, mpaka nawena adapita ku court. Koma mapezeka zonena kuti mayiwa adachita survive. And that's why life is very ironic, because after chisankho anthu omwewo ndi amene panopo kwaona amayi Annabel Ntalimanja amachita kumba m'manja, panopo akulandira maodi, pano akulandira kaya kuti chani, anthu kumati koma zona. So zinali mchaka cha 2025. Ndiye Smartmatic ndi njira imodzi imene anakhazikitsa bungwe limene la MEC kuti itithandize kuyendetsa chisankho, chifukwa izi zomawerengera pa paperless nthawi tikupita mu digitalization. Dziko lonse lapansi pano we're going to a digital era. We are already in a digital era. Tieni nthawi zina tisisintha mapepala awa mapezeka mukumbukira ina nthawi ina kumeki kunapeza kuti mapepala osapya warehouse desi zofuta, ndiye timapita using biometric systems kumanga khale kalembera wake amakhala omalika zala mati jambula nkhope nkumatani, anthu sanali satisfied. Ndipo tinene pano kuti alipo anthu ena amene they had bad experiences with this Smartmatic ngoti system imene ija, chifukwa even povota analipo anthu ena amene verification timapanga manual verification, kuchita kutenga munthu nkhope nkuona chipepala, pomwe ena verification inagwirisira ntchito njira ya makono ya makina ija yokuti kuyika chala chako nkuona kuti yes awayana chungale amalikano analembesade akavote. So tinaona kuti panali mpungwe ochuluka pa nkhani imene ya Smartmatic. But at the end of the day koti linalamula anzathu swa DPP atapita ku court, and this judgment was given about a week before the election, kunena kuti inu bwanji taendesa ni motere for the sake of kuti pakhale mtendere komanso mbali zonse ziwiri zikhutisidwe. Chisankho chinayendesedwa nkhani ya Smartmatic. Ndiye mwina mongo kukumbusaso sinali Smartmatic yoka, pamene timapita ku chisankho kumeneko ma alliance anavuta kwambiri, koma mwina ndisileka pamwepo usewere zimene mafuna kusewera kale. Inapa ndimafuna nonkhani ya zikwanje kuti tili pa Smartmatic panatuluka anyamata ina motsogozedwa ndi mkulu wa bungwe la CDD anamiwa kuti ife tukachita zionetsero pomwe pacha munanena pa Ntalimanja kuti ife awawa tufuna atule pansi udindo wawo. Nde anatuluka ukachita zionetsero mu mzinda wa Lilongwe, nde kumeneko anakumana ndi zikwanje. Nde tufuna tingowalawitsako anthu pang'ono zina zimene tinakambirana mu program yathu ya Kulinji mu chaka chimenechi pa nkhani yokhudzana ndi zikwanje. Kupereka chitetezo mu dziko nakuti kuti machita bwino kwambiri kumbali zambiri, nchifukwa dziko la Malawi limene bwino pa nkhani ya kupolisi, koma pa ma incidents awawa sizidachitike bwino. Ndiyifake nkhala president alodandaula nazo, ndiyifake nkhale tosefe tilodandaula nazo. Honorable Minister, you were also a victim. Mwati fotokozera. No, let us not talk about my issue. Zokuti nkhani imene tukamba pa ndi nkhani yofunikira kwambiri. Komanso ma donors ayankhulapo pa nkhani imene, and they are worried with what is happening in the country. So
timagamba you also as government I'm sure you are worried also. Of course. Tikugamba nkhani yokuti achitetezo apolisi amene tikukagamba apawa ali pamenepo nkumaonerera zinthu izi zikuchitika. Don't you think kuti apolisi wamwina akulephera ntchito yawo as a minister? That's not zimenezo nawo amene angayankhule ndi amene akuyang'anira apolisi kuyambira ku polisi komweko. nkhani yazikwanjetu inavuta chonchi mu program akandikadusu kichabe zimene tinali nazo program imene so munalimba mtima atu munalimba mtima mulimbira mtima minister kodi fotokoze basi tikamakhala pano amalawi azidziwa kuti zimene timapangazi timapangira amalawi komanso umafunika kuti ukhale ngati Malawi weniyo osati iweyo. That's true. It's not an easy job. Ndiye tinasakamba titu nkhani imene yazachikwanje, and we must say it kuti mchakachi pale anthu amene avulala chifukwa cha political violence. And to be fair, mbali zonse aliponso ena Malawi Congress amene they suffered. Mukumbukira panali azimayi amene anavulidwa zovala ku Ndirande. You know, you remember mpaka na wina ndithu anamenyedwa chakundirandeku. Taona zinthu zosiyana ATVP ndewo sanena azipani zina kuchitidwa zipongwe. So ineni manena kuti kayana khapidwa ndo DPP, kana khapidwa ndo MCP, kana khapidwa ndo UTM kandi chipani chanji UDF. What we must know amene janda Malawi, and it's very unfortunate kuti pamene tikufuna kulowa mchaka china cha 2026 ena akhala kuyang'ana mabala amene abwera chifukwa cha ndale, ndipo pamene tikunena kuti aiboma tasintha now we should move on, ena they're carrying scars. These are literal physical scars on their bodies, and I'm hoping kuti boma labwerali they will ensure kuti Malawi muno mukhale nkhani ya ufulu pa nkhani ya ndale, komanso tisazaonenso zikwanje zikutuluka kuchokera maka kumbali imene makhala mboma kuchita intimidate kuopseza kapena kupanga chipongwe iwo amene ali mbali yosusana nawo. Wayana nene kuti posachedwa pomba tikhale tikulankhula nanso ndi ma reporters athu kuchokera maboma osiyana kuti timve kuti amalawi akuti bwanji. Komano apa ndilinso ndi timanusu tina timene tinali nato mu chaka chimenechi cha tudikira ma reporters kuti abwere ndithu pa line pathu pano. Komano mochepa chabe takamba nkhani ya zisankho. Tinaona tisanachite chisankho pa 16 September chimwemwe chayamba kundibwerera kunali anthu kapereka ma nomination papers. Kunali ma candidate kumeneku ochuluka kwa basi kapereka ma nomination papers, ndipo tinaona kuti ma candidate amenewa ankapita ndi ma running mate awo kukapereka zikalata zimenezi chisankho cha pa 16 September chisanabwere. Pang'ono chabe ndifuna ndingo ikako ka conversation kamene tinali nako mu program ya kulinji mu chaka chimenechi, nkhani imene tinkakamba ya ma running mate inunso munali pomwepo, ndi tofuna ati ngomva pang'ono nkhani yokhuzana ma running mate. Itu mmene alankhulira amene upomba nkota nkhani imene tikukambira na tsiku lale sitikuthera pompa tikuti tikhale ndithu kupatsirani program ene ya kulinji kuchokera kuno ku BICC live kupanga analyze ndithu zonse ma presidential candidates komanso ma running mates, ma reactions anthu kunjaku komanso mkati mwa chipani. Ine ndingopereka information ina yofunikira kwambiri kumwansangansanga. Tinamba ndi akumbuka chali kuti nsangansanga iwowa anachita aindi diploma project management kuchokera ku University of Cambridge ya ku UK imeneyo, komanso masters of science and strategic management kuchokera ku University ya Derby ku UK komweko. Anakhalapo treasurer general wa UDF mchaka 2002 mpaka 2004. Iwowa anapita ku parliament kapena kusankhika ngati MP 2004 ku parliament. Anali second vice president DPP. Ndipo anali minister wa industry and science and technology mchaka cha 2004-2006, deputy minister wa home affairs and internal security 2006-2007, minister of youth and development and sports 2007-2008, ndipo 2008 mpaka 2009 anali minister of health. Ndinthawi imene kunkachitika za mabeda kuchipatalaja. VP vice president 2012-2014, ndipo pomaliza tinene kuti iwo anakhazikisa chipani cha Freedom Party chimene anapanga register
August mchaka cha 2017. Ndipo tikapita kwa mai Jane Ansah mwansangasanga ikubado na neno takumbuka cha nabado 1966 Jane Ansah nabado 1955 amene pa 11 October ndipo nzimai wophunzira nditu in fact the only woman amend PhD so far mumbiri ya judiciary na imba nditu ku judiciary anachita confirm zimenezo ni PhD yao ili mu human rights ewa anakhalapo ngata Attorney General udindo okulu nditu mdziko muno anakhalanso ngati jaji ku court ya ikulu ya High Court ndipo mchaka cha 2011 anasankhidwa kupita ku koti ya ikulu ya Supreme iwawanso anasankhidwa mchaka cha 2016 kukhala wa pampando wa bunge loyendesa chisankho la Malawi Electoral Commission koma iwo anachita resign pa 21 May 2020 after kuchigamulo chocha ukoti kuti sankho sizinaende bwino mkani andale iwowa ana yima nawo pa primary elections MP kuncheu kwao ndipo kumeneku adalephera kwa chimulirenji kenaka chipani apapa ndimafuna tayikira dala apapa mukufotokoza alembi kuti amalawi aonenso ntchito yotamandika imene kulinji inagwira mu 2025 kuwafotokozera kuwatambasulira amalawi kuti adziwe atsogoleri awo ndi kwambiri mwina timakhazikika pa atsogoleri koma kulinji sanasiye malo timayesesanso kuti angakhale ma running mate oloma MP ena ndi ena amene ali odziwika bwino timafotokozera kuti anthu awadziwe kuti akapange chisankho choyenera pamene tikupita chisankho ndipo mwamva tikuyamikirenso Dalembe kuti kutambasula zinthu ndiye munayesesa mu chaka chimene cha 2025 ntchito yathu lenga nkutani kuikonda dziko ndi mmene zinakhalira pa ma running mate panali chidwi kwambiri chifukwa panali zipani zina zimene zinabweresa zoyankhula kwambiri and I'll be very clear ku MCP poti nchipani chimene chinali mboma sizinkaziwika kuti atenga ndani so panali mayina ndithu ambiri ndipo anthu anagawanikana panali makampu sizimaziwika but finally on the day imene amakana kupereka ma presidential nominations au ma papers achakwera adaitanisa achimwendo adaitanisa Vitumbiko Mumba komanso adaitanisa Mai Catherine Kotanhara amene nthawi imeneyo anali osatiso anali Speaker of Parliament komanso ndi wachiwiri kwa msogolero mchipanicho ndiye anthuwa anapita ku State House naona zithuzi aukawafotokozera kuti yayi chinthuchi ndapereka kwa Amumba chonde tisalumane ndi at least zinakhala ngati kuti tadziwako mwansangako koma panavutanso nde pa DPP chifukwa DPP nde sitimadziwa olo tinkangomva mayina ndiye panali dzina la Rosa Mbilizi panali dzina la Jane Ansah panali zinanso ndipo munavutika kumabwera ndi mayina panali so zinanso la Msaka there were those three leading names agangata mkatimo agangata nale patali koma amene muja ngati panali candidate amene anachaya njomba anthu umene kuja ndanali Peter Mutharika chifukwa anthu samadziwa till last minute andi pamene amalowa anthu onse onda achula analipo kuzaona pene pake Rosa Mbilizi anali pafupi tikanali chopera kwambiri kuthandiza kuti kunkhaya zokudya zinavuta kwambiri taona anthu akudya zinthu zosakhala bwino kunkhani ya fuel wavuta kwambiri paliponse zonse zimachita chifukwa chakulekerera tikati kulekerera tikunena kulekerera ngati kwa boma kwa usogolero umene unaliponso chifukwa akakhala kuti ngati asogoleriwa amaona patali zinthu zochitika ngameza chitikira mwayi forex inavuta kwambiri ndipo ikuvuta be nene na panopa ikuvuta manthene inavuta kwambiri pena kuti andalewa amatenga zinthu mazikisi ntchito yo siwala kuti yo ndi ndani unene zikuyenera kuti zimadabwisa kuti kumona munthu kuti uyu akupezeka ndi forex yakugulisa pa black market ali kutheka mapanga business imeneyi kuti ufufuse kumakhala kusomba zina zake zikulu kumbuya kwa munthuyo nezipanga business pamwamba pa munthuyo nikumbuya chaka cha thanga sikisali china bila kubranta nakagula Diamond Honda Fit pa 7.8 million olaba kifusa gama demene yoyo 7.8 million nulina panopa inayo kuti IT mawiri ufuse gama lero ndayo mene yachepa kwambiri singakwane so even wakamira usakwana ndi ndina kuti chifukwa cha usogolero olekerera
Andale asamalegerere iso zibide kuboma lilipo lero asamalegerere anyamadawo kaona zikwanje muziko muno kaona so anyamadaso adibira panga zomwezo chifukwa pamawa zasata ziko mwambiri mwachidule chakachi ng'omba kuta model original chofuta chaka chinayi chovuta kwambiri kwali yese ndithu tinalija nikumwe makhala livi ni green banda yani makhala mundola ziko mwambiri po kana sim program ya kulinchi timalize ndini bwana tina nikumene makhala friend soso makhala kuti makhala yakusalite kuno kusonga masula bwanji bo tambasula chaka chimenechi cha 2025 mu chaka cha 25 takumananiza mbiri pale zina zabwino ngati mene anene anzanga zovuta zinalipo zabwinonso zinalipo ngati mene anene anzangayi koyambira munatika kamba nkhani ya mavuto ndimene soneneramo kuno kuti takumananiza mbiri muna nyamatazi kwanje nkhani ya forex komanso muna kusowa zakudya anthu ajira chiteze mankhwala mzipatala mulibe zinthu zambiri mafetereza awa zinthu zovutirapo mavuto onsewa amene tingathe kutchulawa zikubwera chifukwa kuti anthu andale amangokhutisa mimba zawo samaganizira amalawi komabe pali zinthu zina zimene tatha muna kuchita bwino ngati mene zinaliti nkhani ya chisankho anthu timakhala ndi maganizo osiyanasiyana maganizo ambiri koma tinaona kuti chisankho chinayenda bwino pano kuti muone amene amayendesa zisankho ali freede panopa china chilichonse chikuwathekera kuona kuti ali pofu zinthu zijanaziyendesa bwino anakakhala ena kuti sanaziyendese bwino muna mwana athawa adapita maiko akunja kapena muna kukhala obisala umaona pali freede kuti zinthu zijanaziyendesa bwino zinthu zina ndi zitukuko zimene munatati kuziona muna mulilongwe moja muna kuzomba kuna Sagrat Stadium tingapo madero osiyanasiyana tizitukuko tina ndi tinabe ndithudaoneka so kwambiri tikhoza kuyamikira kuti pena zayenda bwino koma pena sizinaende bwino koma tingopempha boma ili limene lilipoli kuti ayesese kuna kuti akomere pange zinthu zokomera amalawi zikumbiri atathokoza kwambiri zina chimnati Fred Sosola kuma kusanze Zomba ndiko kwambiri ati malizike pamenepo kuno kuzomba kuti ena alowepo pamalowa tathokoza kwambiri Jackson Malowa kuchokera ku Zomba tipite no kudedza Imamu Wali wadzuka bwanji ndadzuka kaya kumeneko ndawayana mwadzuka bwanji kunonso kwa chabwino tacheza ndi amalawi amene uli nawo chabwino apa ndi amalawi awiri koma ndathala ndi malawi mmodzi ndi amene ndicheze naye chabwino choyamba tikudziweni dzina ene tinanganya kuseo bandros ndikuwala kuno kudedza kuchokera pa 1 January chaka chino cha 2025 kutafika lero tili pa 31 December mukhoza kufotokoza kuti chakachi mwachona mota chakachi poti mavuto salepera zovuta zakhala zambiri lena ngati mbali ya mafuta chani mafuta akhala kuvula chithuko dziko lonse pa Malawi kufika so panopa ndiku ambazo lero ndi pa 31 kufika top kovola ya usiku karuwa chaka china chaka yovuta kwambiri nomba la chitu kuno kudedza nsewu tukamba tansewu nambidwa kalekale kompana pano sekusona malizidwe ina bangithawi yavula anthu akuyenda movutikira chani bezovuta ndi zambiri chiro unokudedza boma mwina kumagawo manali magawo ambiri mwina magawo afetereza kuli magawo aza umoyo apo mangokamba magawo limodzi la msewu ngobanga limbali ngati afetereza ya uli unokudedza kuyenda kwa ikambibu ngati AIV cha aipesera alengeza boma uli mfetereza jamba mauti umatonena pano kunobanza ati afetereza oyamba chimanga chikanenja ndi afetereza ochiwiri ma wachifetereza ochiwiri akuboma ayo wa AIV sana auze uli polepereza yamba kulisidwa kiti ndemavuno ndambiri inazingamo kumbali ya Saudi chabwino tathokoza dzina ndisazilonga dzina anga ine msaya pato sio ngizatobadesa leya ndimene ndachezera ndi munthu amene tinali naye kuno kudedza ndathokoza kwambiri apa tipite kwa Mphatso Mbang'ombe wadzuka bwanji ndadzuka bwino kaya anzathu kuplanta yako mwadzuka bwanji kunonso kwa chabwino tacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko nkhotakota nda kudowa ndili ndi malawi mmodzi pa trading center ya Mponera imene amene akufuna ndithu ayilepo mulomo pa nkhani imeneyi akulu tanena ni dzina lanu lija komanso kuti mukuchokera kuti ine dzina langa ndine Stephen Okomadani Jasunda kunkuno kumponera trading center chabwino chaka cha 2025 mwachiona bwanji kumbali ya nkhani ya zachuma nkhani ya ndale nkhani ya zakudya komanso mwina nkhani za chitukuko minuyo ngati Malawi mwachiona bwanji
ineyo kuno kudowa ngati zika chaka cha 2025 chinali chaka chozuza, chaka cha masautso, chifukwa tikakamba ku nkhani ya chakudya munthu wanjala amakhala munthu olusa kwambiri, ndipo amatha kuchita chinthu chimene chiliponse choopsa chifukwa amakhala kuti muthupi mwake mulibe chilichonse. Chakudya chakhala chovuta kwambiri, ndipo munthu inoyo mtolangani mwachithazo mwapita ku ntchito chileno kuti mwadya mukanakhala kuti simunadye mungadakhala upano nthawi kuchita china chilichonse. Ndiye munthu woti wadya amakhala munthu woti anathulisa china chilichonse chothekera kuti atikire vuto lona wali ngati mzika. Tikapita ku nkhani ya zachuma ine ndiyovuta kwambiri. Chithazo munthu kuti ukagule galimoto umapeze kunena kuti koma umakhala ngati kuti ukafusa mtengo wa ndege koma useze ndi galimoto chifukwa kuti chuma chikuyenda bwino. Anthu andale amagwiritsa ntchito anthu mosayenerera chifukwa chimene unena kuti tikamakhala iwowo ali pandale chifukwa chonena kuti akulamulira anthu sakulamulira zinyama. Ndiye pa chifukwa chimene chocho akulephera anthu aja kuwachitira chifuniro chawo. Chabwino nkhani tiyang'ane mmene munazionera inu nkhani za chakudya, nkhani za mitengo ya zinthu mchaka chimenechi zinali bwanji? Nkhani ya chakudya, nkhani ya kugula zipangizo, kugula zinthu modula kwambiri chifukwa chonena kuti mafuta anafika pokwera kwambiri. Ineyo ndinagula mafuta 2 liters 24,000 kwa chimene chiki ndichosa kwambiri. Nthawi imeneyo idagwira ntchito zina zake, koma nthawi imeneyo idalowa kuboma idagwira ntchito zosayenera momwe ikadagwira ntchito zone kusala ndipo akatundu modula kwambiri. Tukaonane kamagula 50,000 kwa chimene chimakhala chinthu chotowa kwambiri pa nkhani ya kukwera zinthu pa mtengo muno mu Malawi. Yezi mkati zimene zizi timafuna amenenso alipo panowa atengerepo phunziro amene atenga boma kumenewa atengerepo phunziro nena kuti panopa Malawi si Malawi wakale uzene kuti amamuvusisa. Panopa Malawi adapenya ayenera achite chimene chikuoneka pa ground. Chifukwa chake akachite chibana nawo angosizikira mu boma chifukwa amene achite zinthu zimene Malawi akufuna. Chabwino mwachidule munena kuti chaka chimenechi chinali chokhoma kwambiri. Chabwino leya mmene akunenera akuluwa ndithu ndi mmenemo tamaliza motero. Athokoza kwambiri Mphaso Mbang'ombe kuchokera ku Dowa. Timalize ndi Blessings Makuwira tacheza ndi Malawi amene uli naye kulemera. Zimene anthu samazembekezera ndere kuya kuti no ngati boma imene lowa kumene ile kusoza ndikupeta pamozi pomwe ndi soza kumene makhazi kupeta kwambiri kwa ife. Leno tikapita kumbali yo ifa zathu lero na munthu ja sabutuja zoti zopeta kwambiri pamachitira ifa zathu zizi zoti makhazi kupeta kwambiri kwa ife. Tingalero kuti zinali kokopa amapita kuzikoza kuti ape ngati ifa ya maya amene wako kuzuja ifa imene je ndiyopeta kwambiri anthu aja tingopempha bomba kuti anthu amene akwidwa aja ndi chilango chokwanira kuti mwina mwake ena atengerepo phunziro kufuna kuchepesa chitidwe umene uwu. Ndipemphe kuso kumbali ya fertilizer panopa ambiri fertilizer sanakule boma ine kulipempha kuti lipange kuti mmene kuti moyo wa munthu ndikudya yakudya kuti chipeza chifunika fertilizer okwanira. Ndi fertilizer panopa chimanga chikumasula china chamba kupota kumene china chamba kuphatika koma chilibe fertilizer. Ndi fertilizer sanakule akuvali tikupempha boma atipange ndongo solo pa nkhani za kuti